parpan nangthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, neli ilitum ahemphu Jisu Khristo amen pen kardom nangchipilo, kardom. Pini ke ningkan arjon abotor angbong 14 abhomkuru arni le. Don atum, arnam arat atum, pini arni aphan ilitum sonthom Bible kaporhi angdeng do, ilitum porhilo, lapen alam ta arjudun longlo. Aphrangsi akaporhi ke, kethanmek abang Isaiah kitap pensi ke-endam, angdengpi 66 lapen angdengso 10 pen 14 an alam. Labangso angkung along, kethanmek abang Isaiah lapusonsi ilitum aphan ekethan. O Jerusalem arongsopi, chehoknon, pima Hemphu nanglitum aphan nang-inghon nang-ingjinso thupo. Nanglitum la-an arni ajo ta sungpiklo. Bansotsi nangtum kedonang. Bonta nonke Arnam nangchematha thupo, nang-inghonpo, nang-arbakpo, nangtharunpo, chulang nangpechupo. Jo lapusonsi kethanmek abang Isaiah kepu. Alam ke lasonlo don atum, Israel arat atum, Arnam arat ke manlo tema, tebon seta alanglitum Arnam alam kapatepekver pen apot alanglitum ason ason akesung phonanglo. Ove isi kephochot kali, ove hini kephochot kali, kaike ta alanglitum sungnanglo, phonangverlo. Bang akengpak arum alanglitum donangverlo. Non kethanmek abang Isaiah pulo ahut nanglepo. Mo ahut nanglelo tangte, apor nanglelo tangte, Arnam nanglitum aphan nangchinghon thusi, nanglitum aphan rongsopi keme nangpipo, nanglitum aphan la nanglitum arepi kekrengkrang tang anta peme thupo, pechok thupo, a-ok pachepa-ok thupo pu. La non kedamtang nithom phli angbong nanglitum kadokave ta ha Israel adet along kacheplang alam, atheke Israel adet lapen Iran adet angbong ron thama kachethur alam nanglitum ta arjulong hurpo, thekdun long hurpo. Don atum, Israel arat atum lapusonsi kaike ta ron thama kachedan nang do. Non ilitum kachinidam nangji ke lapusonlo. Arnam mo ahut nangchoklo tangte, apor nangchoklo tangte, Israel arat aphan ingthur thuji, Jerusalem arongsopi peme thuji. Lapen kopisi ilitum aphan nangkethanlo? Ilitum aphan ta nangkethanlo. Alam ke lapulo don atum ho. Ilitum akai arjon angbong ta, Israel arat atum ason, Jihudi amonit atum ason, ilitum Arnam alam patepekdet titi. Chepahelodetpo. Arnam ahirjume longledetpo. Bonta ilitum jongsi alangli along chedamthu, alangli dung patemokthu pulo tangte, alangli ilitum aphan nang-inghon thusi, hala kekreng tangkrang arepi aphan le kapachepa-ok thu asonsi ilitum aphan ta nangpereng thupungji pu alamlo. Lasi ilitum chematha lonang, ilitum ke non kopi lapen koson amonit atum lo ma? Kekreng krang arepi atum ma, mate a-ok, kachepa-ok thutang arepi ma? Lake ilitum abangphutin si chelang nangpo, ilitum abangphutin aning chepherei si kopima kosonma ilitum chelangsi Arnam adung patebok nangpo. Soni Bible kaporhi abangke Paul sangho kangthir Galatia asor atum aphan kelo akido pensi ilitum ke-endam, angdengpi 6, angdengso 14 pen 18 an alam. La angkungso isi along alam ke lapulo, Jisu Christ pen ajok ajat ason ta Paul sangho kangthir aphan ke amo kevangve ason si man-etlo pu. Asontin ason ta bun asonsi man-etlo. Atheke alangli Arnam aphan longlo, Arnam aphan le kelonglo tangte kopisi kenangchelang, ason kaprek ason an ke akam avelo, amo kevangve ason angselo. Jo lason. Lapen alangli kipudamthu alam ta do. Dengrong lapu hukum hora punon, aron atang punon, lapu kekroidun, parlilin parlolo, chokchok chokcheche ta lapusonsi klemdun thapbom pen chot ke thang ali ave pusi alangli kipu. Arlo aning si chekirla nangji, aning si chepeme nangji, dengrong kali. Alangli lason kipudam alam do. Chechun rot non, chechun rot re non, lale alam kethe kali pu. Alam kenangsot abang ke lalo, Christ pen ajok kithip thumi amonit keman, lahelo kenangji. Kachechun rot akam ke dengrong akam. Lasi lale kethe munak kali. Aning si me nangji, angthin si me nangji. Christ aphan ilitum ri nangpo, lapen longlo tangte ilitum la-an ta kechoklo. Ason kaprek ason ke thangta nangnelo. Jo lapuson. Ilitum chematha lonang, kopi ason aphi si ilitum kehung ma? Pirthe akhi adat aphan ma? Kali tangte, ason ason ahormu aphan si ilitum kiri ma? Mate ahok aphan si ilitum kirilo, Arnam aphan si kirilo. Lale matha lonang. Kenangsot ke dengrong lapu tangho, laben tangho, hala tangho, hala kopine tangho pu kali. La Hemphu Jisu Christ aphan kiri lapen kelong helo akemenei lapen longlo tangte ili monit kimi man ta manvekji. Anke birta keme abang ke lasonsi Hemphu Jisu Christ ekethan, ilitum Luke ketok ateng, Hemphu abirta keme angdengpi 10 angdengso 1 pen 12 lapen 17 pen 20 alam si kaporhi. Laso angkung along lapusonsi ilitum aphan ekethan. Hemphu Jisu Christ bang 72 asangho atum aphan alangli mo kedamji pu arong heihei papedam meklo. Lahei atum aphan alangli thandunlo, da damnon, Arnam arat nangletanglo pu alam thannon, lapen keso do le pu tangte keso atum aphan pemenon, hi-i kepho atum do pu tangte, hi-i phlungnon. Jo lasonsi keme kechok akam, kanghon kangjinso akam ta papeklem toilo. Lapen alangli pudunlo, nanglitum kedam ahut kedam cheparjang tangtu. Lapen nanglitum kedam athe ning chebi-e tu. Nanglitum kopi aphansi kedam ma pu ning chebi-e tu. Tovar kedam ahut kalili kalanglang klempon rong. Kali tangte ha bang atum pen chingki chethan rong. Amat ha keklemji pu akam abang tingnedet pu ke chokchelo pusi alangli kethandun. Keklemji akam klem peme-etnon, lapen keklem peme-etji aphan mon-enon pu. Lapen kedam cheparjang tangtu pu. Don atum, laso alam pen ilitum la ethe alam ning chibidam lonang. Arnam arat alam kapachethang nangji ke ilitum Jisu aphan kekroi atum akam lo. Bonta la ilitum mission akam keklem, birta keme kapachethang akam keklem ahut, po mat charthang si kechokche pulo alam lo. Ilitum keklem kedam chepejoi ke nangji, cheparjang tang nangji, lapen mon-e nangji. La mon-e lo tangte pleng ta plengpo, chun ta chunpo. Angbong ilitum kalili kalanglang klem ponrong pulo tangte keklem kapetang vek nangji akam abang tangtelo. Jo, lason. Anke la sangho 12 chot kalilo, bang 72 atum chevangthulo. Chevangthusi Jisu aphan nangchethanlo. Oh, netum ason ason akam bang humeme akam klem longlo pu alam nangchethanlo. Jisu ta aning arongdunlo, bonta alangli pudunlo, mesenlo, mesenlo, bonseta ning chibitu, hi-i ke ning nang arongdunde, hi-i nangpasiksak dunvekji, nangkhamkhe dunvekji, nangchesongji. Lasi nangtum no kang-ar pen le dhunnon, Arnam ardomnon, Arnam akerap chohangnon, Arnam akerap pen pulo tangte, hi-i daini ta jat ajakong, atheke kahingno ajakong anta nangpahingno un-elo, nanglitum keklemji pu akam. Laso akam pen akaprek akam nangpeklem rongrelo. Jo, lason. Lasi don atum, ilitum karjong amu anatthu, muhet neli pulo, erepi krengkrang pusi kachetheklong, aini rui, kali tangte haiduk rui, lasonsi ilitum chetheklong pulo tangte kechokchelo. Ilitum Hemphu Jisu Khristo along damsi, o Hemphu jo neli ke lason pinaklo, lasi neraptha pu ilitum ning do-an pen choningri nangpo, anke Hemphu Arnam ilitum aphan epemi thupo, ethip thumipo, jakong horang kimi epipo. Lapen Paul kipu alam ilitum puthot ruidam thudet lonang, dengrong keme palemlem chot ke ale ave. Kethip thumi amonit si man nangji. Kethip thumi. Komatlo nangkethip thumiji ke? Arnam lo. Lasi Arnam aphan chiki lonang, alangli ning kehang ateng klem lonang, dam lonang. Lapen non kejutsi alam ke lapulo, Arnam ilitum aphan kemanghu meme akam keklemji ajakong ta ipi. Jisu asangho atum aphan ketoi ahut, kemanghu meme akam ta klemnon pu pudun. Ilitum alangliphan kekroi atum lason ajakong chetheklonglo ma? Laso ajakong ilitum akam papedolo ma? Bang aphan Arnam ardom pilo ma? Bang aphan pemelo ma? Bang aphan inghonlo ma? Laheilo ilitum non kamatha kaparsik nangji. Don atum, Arnam arat atum, Hemphu do, Hemphu le ilitum aphan eperap epetodunbom lonang, alangli nong, alangli thang, ansose pethenang. Jisu Khristo aphan ronang.